banaan dinimot ning pag-ulit ni Jesus. Kansalungod to ng sayod nagpahingalo sa tungod. Duman sa bugon ni ako. O man pinantayan niya babaeng Samaritana. Para katalang labi na inulitan tulos niya. Ni Jesus kagurang nanta. Ang giniwibong padailan sagin pinakiinuman. Sa toong kapahan talagang pagulitan. Itong tawong makasalan. Mga salang rimpos panindok ang Samaritana. Tolos ipinamidbid na ni Jesus na sa tong ama. Pinagsusulan gabos na. Sintulos na binuksan ang mga pinabayaan. Luminahog sa banwan, pinayag sa kadaklan. Anak kita nga ngalasan. Nabantog na sa gabos na buot pa kadunong niya. Walang tao makita si Jesus kagurang nanta. Anang sindang nagtataka. Ngayong Diyos na mahal, naguntok ninduwang ang law. Kahit yung banwa, ning sikar mga tao inulitan. Milagro pinahayagan. Taran mga Hebreyos, mabangis na Parisiyos. Na nagkasumuambot sa milagrong nababantok. Nin maugayon na Jesus. Hining Jesus na mahal, sarungal daw nagdatuman. Si Maria, di sa dagat, at sa nandrit nga ni duduman. Sagot kay Pedro na tugang. Sa tubig iniladlad, ang pukot, tindaon, lambat. Dumasin na nagmalas kaning mahal na Mesiyas. Nagsunod na ininliwag. Naglakaw na nagantong ining Jesus na poon. Sakod apat na kampo nagdagos na sinda kanayon. Banwaan sa Kaparmaon. Aso nga ni dumatong na naglaw sa sinaguga. Na nagulit sa gabos na mga tao nagtataka. Buot pagkadunong niya. Ini ang payag ni San Marcos na nagsurat. Dapol na taong nasabat kaning mahal na Mesiyas. Nangagsunod dahil liwag. Banwaan na niho may pinaray si Kristo. Nalinalagan nitokso sa hawak kay itong tao. Minaerok ang demonyo. Tara asusumoy namaray na. Jesus kagurang nanta. Nagkalit sa sinagoga, duman ang dagos siya. Sarong ni Pedro sadya. Sarong ani dinagnan ang kipidrong panugangan. Magabat ang kahilangan tolos itong pinarahay. Nagserbi na sa pagkakan. Tara ni si Kagan, duman si Pedro pintuan. Balakid ang katawaan anan mga naghilang. Mga tao sa banwaan. Tapos itong nangagrahay, si Jesus na panungugay. Nagpulit sa banwaan, pag-umadaing kabarang. Kansendang puso dagan. Ang angin ni Jesus duman Kaparmaon naman. Napakariliya naman sa pagdatong niya naman. Makuri ang kapagalan. Tumasa dakol na milagro, anan man ilang dinibo. Ang nagilang na tao, maumaya na totoo. Gadan man binuhay ito. Karam-aram na balik sa dagang sa Nazaret.
Duman siya pinagbatin ng mga taong balakid dahil sa maong manghulit. Palakid ganing totoo ang nagangalamag na tawa. Nagibo naman kayong birbo sa bariya Don Pedro. Nagsakay silang totoo. Pagilid ng kadagatan ng tao hinuhulitan. Pagkatapos tulos naman pinalabot ang sasakyan. Si Pedro pinagtaraman. Dahil ang pupon mo ngayon, Pedro, si mong ihulong na. Simbag ni Pedro sa iya kami sinyong nagdambag na.